impishurira ibintu bitangaje ngiye kubabwira kugira ngo mwumve nimuzoza muza mu materaniro. Bwana sifiwe. Tukazuza uje kwitega ibitangaza bishobora kuyaberamo. Uzozuza ufite umutima witeguye kwakira impinduka muri Kristo Yesu. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Tukuze. Haleluya. Turamara tuyisubiramo nidushaka babone gucuranga igisimba murekere mwizindi. Naho turi pastor. No ngwibiyandi bya gukura icimana yavuze. Abanyabwenge baje kureba Yesu yavukiye. Batondetse urugendo baritegereza. Barabaza ngo si byanditswe bivuga gute? Bivuga ko yavukiye, bivuga ko azabukira he? Jigere de Nazareth. Bwana tukuza sana. Haleluya. No. Icyantangaje. Muri gihe cyose ipfa kuba ariyo yabivuze. Nimba ari Imana yakuvuzeho mu buzima bwawe, tawakugenera ukubaho. Amen. Iyo binaje kuba batugenera, tituba tukiriho. Baradupfinagaje bakatumaraho ni bene wacu. Haleluya. Abambere baraturangije kare nabo dukorana tutazira. Atukuzwe. Ainuliwe. Marayika yaramanutse baza Yosuwa ngo amwitegereje amugeza imbere amugira ngo asuru uwo mubande. Uro mubabisha cyangwa uruwacu. Uzoza ubanza ugenzura ubuzima bwawe urebe uwa muhagararanye urebe nicuhagaseho. Hari ikima n'ubuzima bwacu. Amen. Iyi ndirimbo narayitekereje ndayitekereza. Ariko Yesu tuzamura ibiganza ku bwa Yesu. Amina. Adamu Yesu. Amen. Subiramo ngo ipfa kuba yo yabivuze. Kandi nawe akoremo kuriya gusa. Namara ubitekerezeho urebe Imana mu ruhande rwawe. Urebe Imana mu businzi bw'ubuzima bwawe. Namara twumve gitangaza Imana iri bukore muri twe. Tangi benefarite. Nahoraga njya kuvumba amashime nyaba karebe umadirisha abandi bata Yesu babakura ku butoni araza asura ibyanjye byavuye bibaho. Haleluya. Ifa kubariyo yabivu ibora ishobora kwivuguruza mana we ukuriza ifa kuba yabivuze ihora ishobora ayivuguruza mana we ukuriza uhumure dufite
inanga tugende yo nukuri kw'Imana nutinye Yesu yiteguye kukwakira mutima wawe yarawushaka ngwino akuguranire ibyawe byose arabishoboye tutinye Yesu yiteguye kukwakira mutima wawe yarawushaka ngwino akuguranire ibyawe byose arabishoboye raminanga ba tugende ay Mana y'imbaraga yes hallelujah yemwabarizi bikike mube maso musenge namwabahetse kwizera mubivuge mu midugudu yemwabarizi bikike mana mube maso musenge namwabahetse kwizera mana mubivuge mu midugudu yemwabarizi bikike amina mube maso musenge namwabahetse kwizera amina mubivuge mu midugudu igitondo kirarashe iyo umusekuru atambitse mwe gusuzuma imitima umwamazi abarengera igitondo kirarashe iyo umusekuru atambitse mwe gusuza imitima umwamazi abarengera araje Yesu araje umwana w'Imana mube maso araje araje umwana w'Imana mube maso tuzamure araje Yesu mana araje umwana w'Imana mube ngwino amina araje Yesu mana araje umwana w'Imana mube maso tuzishima cyane tugeze mu rurembo rw'umuneze tuzahora turirimba tubane na Yesu tuzahora zamuka ngwino papa tubane na Yesu zamura piano tugende
geregera tuze guheza umuhagarikiza umwanya. Tugushimiye ku munezero mwiza, tugushimiye muri iki kibanza kuko ubanye natwe. Izindi gahunda zisigaye tuzishize mu biganza mu izina rya Yesu. Wagera umutima wa buri wese ma, jambo ryawe rigira ububasha, jambo ryawe rizamo impinduka, bwiza bwawe bwongere bumurikira imitima. Iki kibanza turagukeneye, mbaraga zawe zigendagende mu mitima yacu, mbaraga zawe zigendagende hagati muri twebwe. Mwuka Imana agaragare, icubahiro kibicawe none n'iteka ryose. Mu izina rya Yesu tubisabye, amen. Bano bagabo ngo bakeneye gusubiramo ngo umunota umwe, nanje noja